Ef að byrja á byrjuninni? Gerur þið grein fyrir hvers vegna þú ert í haldi? Ég verð bara að fá að segja mömmu frá svo fyrst. Nú ætti að tala mjög skýrt svo þú miskilir örugglega ekki neitt. Vitni sá þig ganga burt frá húsinu, engin merki um einhver annar hafi verið að verki, blóð úr brotafóla á höndunum þínum og í fatnaði. Og hvað þarf að vera þetta lengi? Svona 4 til 6 ár fyrir tilraun til manndráps. Ef hins vegar, pappinn lifir þetta ekki af, þá ert þú ekki að fara að losna út fyrir eftir 12-14 ár. Hvernig gat þetta gert? Ég átti ekki að hlusta á okkur. Eða hefðu bara leyft mér að eiga við hann á minn hátt, hefðu þetta aldrei gerst. Þetta er ekki mér að kenna. Ekki heldur pappa. Þetta er Linda. Geturðu sagt mér eitthvað ástæðu árásarinnar? Þetta var óvenju ofbeldisfullt. Forréttnið döttur. Já, samt. Buffaði gaurinn. Respekt. Það byrjaðum að skrifa niður allt sem getur nýst okkur. Hvað gerðist, hvenar, hvað manstu, allt skilurðu. Af hverju ætti ég að treysta þér?